que el partas ya estas musafir Ramadani nun mi estas el vilaggio mia urbo acxeho en lando ya namo estas merdu estas la plej granda sismo en mia urbo acxeho poste disestro tsunamo en mia urbo estas plej granda multaj popolo ka Esperanto venu en mia lando mia karamiku sed mi ne malsana kami mi multa da popolo venu acxiki kal vidi la circo la multa da porto kal multa da mos domojn kal multa da sipo estas sismo mia karamiku mi tre malsana nunchar mia governo en Indonezio havis doni almin la multa da monon kaj la temizon kaj la multa la rizon kaj la multa la fiŝo kaj multa la mia urbo mia amiko nun mi estas en la plej granda sismo en mia urbo acxeho ĉefe urbo vilaĝo la nomo estas Murudu estas plej granda sismo sed en mia vilaĝo banda acxeho ne estas sismo ĉar ne multaj da domoj estas malforta mia karamiko ĉar dankon mia karamiko al vidu mia filmon mi volas etendu via Facebookon, YouTubeon kaj Skypeon dan multaj da ĉar this is very dangerous in my work in my city, in my villages. This is the most dangerous corridor because after the tsunami 2014 at the time they got it got 6.5 in my feeling mi amigos I mean mi amigo thank you very much for watching me. Okay, hasta luego amigo.